Tahan para koa toh 10,000 para lakhs laga ase, enia koa ase de, price toh. Kom kuribo tu na. 20 ase koa ase, guys, lobole mon thakise hoile toh, aya, etu toh loss nohobo de, etu kinile. Moi hope kuri ase, Tuli area te thaka manu khan kunba ekjon toh ahi kena lobo enia moi hope kuri ase. Family members, moi etia Haloding te punchi kena ase, koa nishina, apni khan logot te aha time te koa nishina. Etu ekbar dikhai dibo. Yate para ahishe koile toh etu Tuli side para aha laga ase. Enia hoina toh yate Dimapur te ja laga rasta ase. Main etu Dimapur te ja laga rasta ase. Main junction toh aru yate ekta Swift Motors enia likhi kena ase. Etu ase. Etu kunba Nagaland te Tuli area Mokokchung district khan para apni khan ahi kena lobole mon thakishe koile toh etu apni khan sob ke etu dikhai dibole ase. Dam kiman kiman ase jai kena apni khan logot te Pulsar ase, R15 ase, Scooty ase, Himalayan khan toh yate nai, ghor te ase, stock te ase, enia koi ase, aru NS bi ase, jai kena apni khan logot te sob toh dikhai dibo. Family members khan satisfy kuri di dibo, enia hoina stock te rakha laga nahoi kena, aru ghor te jai kena taikhan alag bishi rakhi kena ase, etu bi apni khan logot te dikhai dibole ase. Etu karne chalo moikhan etu logot te jai kena owner para ki ki ase, etu moikhan sob huni lobo de. Starting para ekta jani kena lobo. Owner ase yate. To tai para etu price tu kiman ase, aro documents all clear ase na nai? All clear pa koi ase. All clear pa koi ase. Ownership laga sob ami koi ase. Aro price tu? Etu laga asking laga 70 nisina ase, maybe apna laga pura ahile kiba ekta asking 70 ase. All document ownership laga transfer insurance sob with including. Okay. 70 ase enia koi ase. Aro moi la side para ahishe koile toh olop toh negotiate kuribo koi ase. Documents khan sob ase, insurance sob tai ki banai dibo enia koi ase, guys. 2020 laga model ase. Etia R15 bi jai jabo, guys. R15 bishi notun ekta dikhi ase. Notun ekta dikhi ase. Etu bi model ketia laga ase? 2020 laga ase. Aro price toh? Etu laga asking ase 1 lakh 5,000. 1 lakh 5,000 ase enia koi ase, tai olop negotiate kuribo koi ase, aro all documents clear na. Kuri etu? Etu ekdom showroom condition ase, Ntorq ase, 2021 laga. 2021 laga ase de. Price tu? Etu laga asking 60 ase. 60 ase, olop toh negotiate kuribole. Kiba ekta negotiate kuribole. Acha. Etu laga, etu bi 19 last 20 first nisina eneka nisina model hobo. 48, olop toh negotiate kuribole ase. Besi tel kom khai de. Oh, etu bishi tel kom khai de. Aro baba ama khan para na, baba khan para bishi cholai de. Ketia model laga ase? Etu 19 laga ase. 2019, price tu? 37 ase de, aro naya naya ase. Sabi guys. Engine khan bi first class ase bola. Documents all clear na? Evergreen bike ase, Pulsar. Kiman ase ne etu? Pulsar 125, 2022 model. Oh, 125 ase, aro 22 model. 2022 model laga ase, price tu 60 ase. 60, aro olop tu negotiate kuribole ase, documents all clear ase. Kiman ase etu? Etu 28 hobo. 28 model. 15. 2015 laga. Transfer insurance, aro price tu? 28 hobo. Price tu 28 ase, aro kiba ekta sai kuribo, apuna kiman pura ahibo. Oh, acha, acha. Moi la side para ahishe koile toh tai etu tu olop tu kom kuri dibo enia koi ase. Price na 32. Activa ase. Model? Model 18. 18, 2018 laga ase. 19 model. 2019 model ase. Model 35. 35 ase, negotiate ase, documents khan koa nishina sob clear ase. Tai sob complete kuri kena viewers khan ke apni khan logot te dibole ase customer khan logot te na. NS. NS 200 ase, 2029 model. 2019 model. 2019 model ase, aro all documents clear ase. Tyre khan bi sob ase, sob ase. Etu tu only 15,000 running ase. Oh. 15,000 only. 15,000. 70 koise. 70 na, aro negotiate kuribole ase, guys, 70 ase de. Aji ba apni lobole mon thakishe koile toh, aji ke dikhai di dibi na, bhai. Moi la bhai ekta ase, tai NS lobole mon ase, etia Duke cholai ase tai. To tai lobole mon ase, enia koi ase. Ahi kena sai sabi, etu 70, 70 na? 70 ase. 70 ase, aro olop tu negotiate kuribole ase, joldi ahi kena loi lo de etu. Chalo, next jai jao. Etu Honda Dio ase, 18 model. Acha. Price tu? 12,000 running hoise only. Oh. 12,000 running hoise. Only etu loi kena na, owner tu rakhi kena ghor te thakise, 12,000 hoise. Etu laga price tu apuna 38 hobo. 38. Driver sob condition okay hai. With insurance, pollution, transfer, ownership laga sob kuri dibo 38. BS6 laga. kiman ase na? Etu 50 hobo. 50 na? Hoi, 2020 model. Dio etu new model ase, BS6 laga. Tel nagala bike ekta ase yate, guys. Musabe price kiman ase to? Etu laga 42. 42 ase, negotiate kuribole ase. Etu loss nohoi de, etu kini kena chola to. Etu koa nishina tel bi iman nakhai, aro moi koti jabole mon ase, off road hoile, rasta pa hoile, sob te jabole para laga bike ekta ase, guys. So, etu bi kunba lobole mon thakishe koile toh, etu bi apni khan sob ke koi di ase. Price toh 42 ase, negotiate kuribole ase. Pulsar ekta ase, 150 ase. 150 ase Pulsar, 2000 kiman laga? 2017 laga. 2017 laga ase, price toh 43. 43 ase, negotiate kuribole ase. Hoi, sob ase, documents khan sob ase, enia koi ase. Aro moikhan etia guys, taila opor te bi bishi stock di rakhi kena ase. Family members khan satisfy kuribole dibole karne taila opor te etu bi jai kena dikhai dibo. Etu karne olop piche te moikhan etia jabo, jai kena dikhai dibo de, rukhi thakibi. Moikhan etia punchise, punchi kene yate ahi kene ase. Pura yate scooty khan ase, apni khan logote ekbar line by line dikhai di dibo, aro etu piche te bishi thaka karne moi olop mut parai takhan para koa nishina dikhai dibo de, etu khan ase. To takhan para koa toh 10,000 para lakhs laga ase, enia koa ase de price toh. To bike khan bi moi tate phale etia etu dikha piche te dikhai di dibo. To yate etu Apache tu etu 70 laga ase, 70,000 mangibo enia koa ase. Aro apni khan lobo enia hoishe koile toh etu tan kom kuri dibo de. Aro Tuli area te enia kunba bike lobole mon ase enia hoishe koile toh apni khan yate ahi kena, nohoile apni khan lobo enia hoishe koile moi loi kena jai kena moi para bi apni khan logote ahi kena eke logote ahi kena kinibole di dibo de apni khan. Like, eni kunba Tuli area te thaka manu khan lobole mon thakishe koile, bike lobole mon ase, poisa olop short ase, enia koishe koile toh, apni khan moi contact kuri kena, moikhan eke logote yate ahi kena, tai la shop te ahi kena kinibole di dibo de. Koa nishina 10,000 para ase, enia koi ase de. To lakhs laga upor te ase, enia koi ase. Price tu na, etu khan ase, guys. Na, etu moikhan laga ase, etu toh. Etu bi ase. To, etia yate para enia jai jabo, bike toh. Etu kiman asile? Eni ekta koile jani jabo na? 20, 15 eneka, 25, acha. 30 eneka, sabi. 35, 40. 20 para start, 15 para start kuri na 20, 30 lakhs laga upor te ase de, guys. 15 laga bi ase, 20 laga bi ase. Aro scooty toh 3 laga bi ase na, 3,000 para bi ase na? 15 para ase. 15 para bi ase, negotiate kuribole ase. Bishi hoa karne enia thik ase de, guys, apni khan logote Apache bi ekta ase. Yeah. Pulsar toh 25 para bi ase, enia koi ase de. Etu khan 25 para bi pabo, kunba lobole mon thakishe koile toh na. Etu khan. Sabi. Aya, etu khan. Sabi. Apni khan la upor te ase, guys. Etu karne kunba moi koi ase, Tuli area te lobole, Pulsar lobole mon ase. Poisa olop kom ase, enia hoishe koile toh, moi la contact number thakishe koile toh, moi logote kobi, moikhan eke logote ahi kena, moi bi yate moi la side te ase, olop kotha kuri na, moikhan eke logote ahi kena kinibo. Aro yate Yamaha RX bi ekta ase. Etu bi price kiman ase? 20. 20. Olop toh negotiate kuribole ase na, olop toh kom kuribo toh na. 20 ase koi ase, guys, lobole mon thakishe koile toh, aya, etu toh loss nohobo de, etu kinile. Moi hope kuri ase, Tuli area te thaka manu khan kunba ekjon toh ahi kena lobo enia moi hope kuri ase. Etu laga video, etu laga photo toh moi ekjon ke jai kena dikhai di dibo. Kunba lobole mon thakishe. Etu karne tai ke personal jai kena dikhai dibo. Etu toh kom hobo, moi hope kuri ase na, etu bikri nokoribo. Hoi. Nai, koribo. Koribo na, hoile sasta para dibo la etu khan toh na. Kiman para dibo dile? Etu 30, 25 eneka. Hoi, 25, 25, 20. Hoile bi letera hoi ase etu. Hoi. Safa korile bi, etu Suzuki Samurai ekta ase. Yate bi Suzuki ekta ase. Apache ne? Etu Discover. Oh, Discover ase yate bi. Bullet. Bullet tu etu modify kori ase. Etia. Hoi. Aru ekta Bullet ase, Tata ase. Aru etu tu bikri kuribole nohoi de, etu tu etia tai etia chul. Bikri kuribo bhabna kori ase. Ha? Hoi, bikai dibo tai etu. Hoi. Hoile bi etu 1 saal bi hoise eneka. Oh. Acha. Etu kiman bhara di dibo? Dile. To last 170. 170 bhara ase. Guys, kunba ene lobole mon thakishe koile tu na. Nibikabo koi ase de, guys, etu toh. Aro yate bike khan sob modify kuribole pare enia koi ase, guys. To description te bi tai laga number di dibo. To contact kuribi, owner toh tai ase. Hoi, dikhai dise. Moi koi ase, aru bi koi ase, guys, apni khan logote moi bike lobole mon ase, hoile moi poisa olop short ase, enia hoise hoile toh apni khan yate ahibi, etu koi di ase moi. Hoi, etu toh moi koi dise already, 70 ase koise na. Hoi, notun ase. Oho. Etu notun ekta ase. Acha. Etu modify korile bhal para modify koribole paribo nisina ase, ase no? Etu kiman ase? Etu 40. 40 na? Hoi. Aro? 2021, aro etu 90. 90 na? Hoi. Kiman model ase etu? Etu ase 19. 2019. Ha? 19, 20 eneka hobo. Acha. 350 Classic ase. Bas. Aru etu khan toh? Aru etu Excel hobo, hoi. Etu 25, 30 eneka hobo. Etu 21 laga model ase. Etu 19 laga model ase. Okay. Aya, aya. Port. Ase. Chalo. Transfer nokorile bi etu Avenger tu ami 35 te dibo. Etu? Hoi, transfer korile nokorile. Aru transfer kura nimite etu transfer khoros tu dibo lagibo na, etu pura. Acha. Apni para bi etu laga shop laga karne, eni viewers sa manu khan ke ki kobole mon ase, ekta duita koi dibo. Eni loi kena ahi kena sabo, nohole ene prices la. First time kotha ase ki amar yar para cycle tu lole, ami tu 6 month nisina ami guarantee dibo. Hoi na? Hoi. Aru saman tu beya hole bi ami thik kuri dibo ki ase ki nai eneka na. Etu pura apos kurile bi apos bi nai, aru mutual kuribo. Kiba bimar ase ami thik kuri dibo no. Etu pura. Okay. Hoi. Documents tu aru tai khan tu kole nam transfer kuri dibo, nai NOC lagile NOC di dibo. Acha, sob ene. Hoi. Sob pai jabo. Hoi, hoi. Okay. Aru etu phone number tu, naam tu Sweet Motors ase. Sweet Motors. Aru phone number bi apuna logote contact kuri number di dibo duita. Hoi, hoi, hoi. Tai bacha khan di dibo. Hoi, hoi. No? Okay. Etu pura bhal pabo. So guys, apni khan logote bike laga already dikhai dise. Etia gari laga ahi jabo. Etu bi bikri kuribole ase, hoile bi taikhan sapha kura nai. Etu karne nidikha bi koa laga, hoile bi apni khan logote dikhai di ase. Etu laga price tu kiman ase? Etu 90. 90 para dibo koi ase de etu, guys. With transfer. With insurance, pollution with transfer. Oh, sob transfer. Sob kiba transfer kuri di kena na. Hoi, hoi. Okay. To engine khan to sob bhal ase hola. Etu to cholai kena saile jani lobo na. Kena manu khan na aji to nocholai. Aru etu i10. i10 na? Hoi, AC, power steering, power window, sob running ase. Etu bi 90 de, etu bi teneka transfer kuri dibo. Acha, 90 na? Hoi. Okay, guys, koi. Etu power window, AC, power steering. Oh, oh. Thik hai. Acha. Etu kunba lobo enia hoise koile toh apni khan nijor ahi kene cholai sabo lage. Hoi, hoi. Na? Etu toh moi etu bhal ase, etu enia ase. Hoi, hoi, K10 VXI. Etu Alto. Alto K10 VXI. Kiman ase price tu? Etu 2014 laga model ase. Price tu kiman ase? 210. 2 lakhs? 10,000. 10,000. Okay. Etu Euro 2 car ase. Maruti. Maruti car Euro 2. Etu bi 28 tok kagoj okay ase, paper tu 28 tok clear ase. Aru etu apunar 85 with transfer. Oh, 85, matlab 85. Hoi, 85,000, insurance pollution with transfer. Oh, okay, okay. Scorpio VLX, M VLX. Etu 350. Oh, 350. Hoi, top model ase. Okay. So guys, koa nishina cholai kena toh nidikhae. Kunba lobo enia hoise koile toh apni khan ahibo, ahi kena apni khan la, apni khan para cholai kena, sai kena, sob test kuri kena apni khan lobole paribo de, paribo de. Etu laga ekta apni khan sob ke koi di ase. Price tu 350 enia koi ase taikhan. Dei. Yes. Etu ase toh. Etu ase toh. Bolero 2016 model, price tu? Price hobo 420. 4 lakh 20 hajar. Oh, 420 ase de, guys. Aro yate scooty bi ase. Scooty tu etu kiman ase? Price tu? Etu 25, etu Jupiter TVS Jupiter ase, 25. 25,000. Hoi. Aru ekta next tu? Etu ase apunar Razor 30. 30. Hoi. Next tu? 40. 40. 50. 50 na? Hoi. Negotiate kuribo olop. Hoi, etu 35. 35. Hosa bi koi ase guys, etu nishina kom kuri kena napabo, etu karne moi apni khan logote ahi kena tai apni khan logote koi thaki. Pulsar 125 ase. Etu ase 22 model. Kiman bar dibo? Etu dibo apunar 58. 58 na? Hoi. Okay. Etu ase 35 dibo. 35. Hoi. Continental GT to? Continental 65. 65 par dibo? Hoi, hoi. Ahibi, cycle tu loi ahibi sabo. Okay. Aru etu ase 65. Okay. V2 ase. Okay. Moi etia dukan te ahi kena ase. Etu karne koa nishina Sweet Motor enia ase. Koa nishina gari bi enia susta para pai ase. Apni khan ki laga level te lobole mon ase, lobole paribo de, etu laga apni khan sob ke koi di ase. Yate aro customer bi ahi kena ase. To viewers khan, kunba eni aro Tuli area te lobole mon thakishe koile to, number na thakishe koile to, moi la number thakishe koile to moi gani kuribo, enia kurina moi level 25 para aro scooty khan sob kiba kurina apni khan de etu apni khan sob ke koi di ase. Tahan insurance aro ownership etu laga opor te poisa olop up down na banai kena dishe koile to olop kom banai kena dishe koile to etu olop poisa bishi ase de, etu koi dibi enia wala, etu ekta apni khan logote bi koi dia ase. Aro moi tate ghor te bi jai kena bi koi dise apni khan logote, scooty lobo, bike lobo enia hoise to range to enia laga range te nabo de. Kunba to poisa nai hoile bike to lobole mon ase, range to 25 enia hoile bi Pulsar khan lobole mon ase enia hoise to yate ase koa, etu karne moi apni khan logote koi dia ase. Guys, apni khan logote koi dia ase. Scooty lobole mon ase. Scooty 15,000 para lobole mon ase. Enia hoise to yate ase koa, guys. 20,000 para lobole mon ase. Enia hoise to yate ase koa. Etu karne apni khan sob ke koi dia ase. Aro lobole mon thaka khan apni khan aro moi location bi dikhai dise. Aro nijor ahi kena jabole kinibole mon nai enia hoise koile na, moi contact through contact kuribi, enia kurina moi loi kena anibo. Moi free thakishe koile na. Aro description te tai la number di dibo, aro apni khan tate contact kuri kena, Muruntu Jamir yate family ase de, enia kurina apni khan kinishe koile to dam negotiate kuribo, enia bi apni khan sob ke koi di ase. Hey, aji la video iman tak ase, par tak kiman tak pare apni khan share kuri dibi, enia kurina nutun aro bike lovers khan, scooty lovers khan lobole mon thakishe koile to apni khan tahan logot bi share kuri dibi de, etu apni khan sob ke koi di ase. Next video joldi loi kena anibole koshish kuribo. Aji la video iman tak ase. Thank you so much, family members. May God bless you all.